sedikit latar belakang Balqis. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Nama saya Atira Balqis, business partner saya Syazah Khalis. Saya dimasukkan dalam bisnes ni oleh upline saya Katika dan Abang Mizi dan dibimbing oleh mentor saya Cikgu Ida Ramal dan juga Dr. Ilna Dr. Aziz. Okay, background saya umur 27 bukan 30. Saya seorang guru. Tak lupa doktor. Dia okey. Seorang guru lah, guru bahasa Inggeris di sekolah rendah saja. Alright. So sedikit mungkin macam mana you terjoin bisnes ni? Okay, saya terjoin tanpa sengaja. Memang upline saya tu bijak, pelik sikit bijak dia tu. Dia tahu saya malas, so dia tak ada promote saya Noza. Okay, tapi dia promote saya Noza, saya beli dan saya tak nampak peluang bisnes ni. Selama 2 tahun dia pujuk saya buat bisnes, okay, tapi saya tak nampak lagi bisnes ni. Memang negatif lah sebab saya sudah kerja, so saya rasa tak perlu income. Tapi saya impian untuk bagi duit ekstra kepada ibu bapa saya yang berjumlah 500 hingga 1,000 ringgit setiap bulan. Itu impian saya, tapi bila saya sudah bekerja dan tiba-tiba sudah berkahwin, okay, so komitmen tu tak tiba-tiba datang. Komitmen yang tak disangka-sangka ada. So disebabkan benda-benda macam tu, saya ada cabaran untuk bagi duit lebih kepada ibu bapa saya. Saya nak bagi 500 hingga 1,000 ringgit sebulan. So pada tahun 2018 saya berusaha untuk dapatkan APC yang berharga 1,000 dengan sijil SSPNI, bukan cash, itu pun sanggup. Okay, so saya bekerja keras ni. Lepas tu sampai satu masa tu nama saya memang layak dan memang diletakkan dalam meeting, tapi digugurkan hanyalah sebab saya tak cukup tahun perkhidmatan. So pada masa tu saya memang sangat down. Saya memang rasa saya sudah stuck dalam bisnes birokrasi dan bisnes seniority ni, yang tak kisah apa saya buat, saya akan stuck. Saya tak dapat untuk pergi jauh lagi sebab kalau kita ada master pun kita akan stuck, kita tak dapat ada gaji yang bersesuaian dengan master kita tu kan. So saya join bisnes ni. Dengan bulan pertama saya join timba ilmu, bulan kedua alhamdulillah saya terus dapat 12%, which is lebih daripada 1,000. Okay, so saya sangat happy sebab saya rasa aku buat ni rajin dapat ekstra. Okay, tak ada siapa sekat, tak ada siapa halang. Tak ada siapa halang pun income kita tu kan. So itu yang bestnya. So since saya join dan saya dapat bonus 12% tu, sampai sekarang lah saya start dengan Amway. Okay, alright. So maknanya you ada impian untuk bagi mak ayah lebih. Tapi always bila you start business pun akan ada naik turun. Betul? Betul. Okay. So there must be a turning point yang menyebabkan you rasa you nak buat sungguh-sungguh. Dan bila you decision yang you buat tu menyebabkan you pergi 15, 18 dan 21%. So apa yang membezakan? Maybe you dah setahun dalam bisnes ni? Betul. Okay, turning point, perbezaan tu before you really go into the business. Mungkin boleh saya tahu. Okay, terima kasih doktor. Okay, rasa macam deep sikit kot jawapan ni. Okay. Dulu masa saya up and down kan, tahun lepas tu memang tak pergi kelas semua. Mungkin masa tu saya kurang kesedaran tentang potensi bisnes ni. Okay, tapi sejak PKP ni ramai kawan-kawan saya dia rasa nak buat bisnes sebab memang nak tolong family. So saya rasa the reason saya stay dan saya terus up daripada PKP tu sampai last bulan ni hanyalah disebabkan tim saya. Sebabkan saya nak tolong mereka capai matlamat mereka setiap bulan. Saya nak pastikan mereka dapat auto 12% setiap bulan. Dan sebabkan mereka lah yang saya rasa saya tak boleh give up. Apa saja yang hadapi, saya down ke, sedih ke, bosan ke, marah-marah ke, saya tak boleh down sebab saya takkan let go, takkan let down saya punya team, saya punya group. Sebab kalau saya down, mereka apatah lagi kan. So saya akan tetapkan sentiasa bersemangat dan sentiasa sabar untuk guide saya punya team. Okay. Dan team saya lah pendorong saya. So ada yang dah capai? Dalam group you ada yang dah capai 12%? Ada. 15% pun ada. Berapa orang tu? Mungkin itu mungkin keseronokan bila tengok downline capai 12% dapat income. Mungkin boleh share sikit yang 12% boleh dapat berapa? Yang downline you?
12% alhamdulillah dia dapat 1,400 ke atas. Okay. Yang 15% dia dapat 2,000 ngam-ngam kot macam tu sebab dia bekerja dengan kumpulan. Dia bekerja dengan So 2,000. Oh, dia ada leg dia. So dia tak ada banyak dia punya personal PV. Alright. So maknanya itu kepuasan. Betul tak? Itu yang you Betul. seronok tadi. You kata seronok bila tengok downline achieve. Kan? Alright. Okay. So baru-baru ni you capai silver producer 21%. Boleh kongsi sikit? Boleh kongsi sikit berapa MB bagi? Alhamdulillah dalam 5,700 macam gitu rasanya. 5,700. So dah lebih daripada gaji kot? Lebih sangat tu. Tadi kat cikgu sekolah pun macam ayo. Alright, okay. Alright, so kita pergi yang lebih penting lagi. So Amway untuk sukses dia ada cara kita panggil 3S1M. Mesti selling, sponsoring, servicing. So now ramai di kalangan downline baru yang muda, Gen Y. So you antara yang banyak yang expand, yang berkembang waktu PKP, waktu kita tak boleh bertemu dengan orang. Jadi saya hari ini pun saya panggil Balqis because Balqis saya rasa ada kelebihan di situ. Bagaimana Balqis menggunakan media sosial ni untuk berkembang dalam bisnes? Silakan Balqis. Okay, so sebelum ni saya pernah sharekan tentang TikTok. Tapi untuk kita pergi ke arah tu, saya ada 3 poin basic, 3 poin asas yang semua kena ikut, semua kena buat untuk capai, untuk kita capai matlamat berkembang dengan grup dalam online. 3 poin asas saja. Yang pertama iaitu kena timba ilmu. Jangan tinggal kelas, jangan tinggal Zoom kelas, jangan tinggal event, jangan tinggal seminar, kena sentiasa tingkat ke ilmu. Dan kalau kelas tak cukup ilmunya, banyakkan baca buku, banyakkan baca jurnal, banyakkan baca research. Sebab kita punya produk semuanya bagus, semua berkualiti, semua scientifically proven sangat bagus. Okay, so kalau kita buat research tentang protein, research tentang meal replacement kita, research tentang vitamin, memang semua yang kita dapat ialah fakta-fakta. So yang penting, yang poin pertama ialah timba ilmu fakta. Sebab bila kita bersharing di social network, orang akan ada tendensi untuk screenshot kita punya sharing tu dan overclaim ataupun dan kecam kita kalau kita punya fakta salah. Okay, itu ialah salah satu risiko kalau kita buat sharing di online dan fakta kita salah. Okay, so yang paling pentingnya, yang pertama memang kena timba ilmu. Fakta akan tahu, fakta memang kena betul. Okay, so yang kedua ialah kita kena kenal audience kita. Kita kena kenal dengan siapa kita bercakap. Kita kena kenal potensi klien kita dengan customer kita. Okay, so kalau saya punya kalangan saya ramai yang muda-muda macam saya, ramai yang penting kecantikan, kebersihan dan kebersihan rumah, kebersihan botol susu anak. Okay, so itu saya akan banyakkan sharing tentang personal care, home care and artistry dengan Nutrilite. Saya akan fokus yang itu. Sebab kalau iron ke air fryer ke Noza ke, mereka tak sangat sebab mereka umur saya 20-an sebab dia orang tak rasa kepentingan lagi. So yang kedua kita kena tahu ialah kita memang kena kenal potensi klien kita, barulah kita sharing tu bermanfaat. Kita sharing bermakna. Bila dia nampak kita sharing je, dia terus tekan kita punya story untuk tengok apalah yang Balqis share ni. Okay, sebab apa saja kita share dekat story. Macam saya guna Instagram ialah saya punya platform utama. So walaupun follower kat Instagram saya ada 200 lebih saja, tapi kalau saya post satu story, saya akan dapat views dalam 100 lebih, 100 ke atas. Sebab memang saya akan bagi kawan-kawan saya mindset yang apabila Balqis sharing saja, Balqis akan share fakta dan ilmu baru. Okay, sebab saya nasihatkanlah kalau boleh tak perlulah macam share jiwa-jiwa kacau semua tu, tak perlu.
Kalau kita ada macam rasa down ke, macam kita rasa sedih ke, jiwa kacau ke, macam mentally brought down ke, saya rasa social media bukan tempat yang sesuai untuk kita share semua tu, okay? Daripada kita share kita punya mental breakdown ataupun emotional kita tu, baik kita share something yang benefit semua orang dan juga benefit diri kita sendiri, kan? So itulah, kita kena gunakan kebaikan ataupun nikmat social media ni kepada benda yang baik. Okay, so poin yang ketiga ialah yang last kali ni ialah konsisten. Kena konsisten. Kalau saya ajar awak teknik copywriting ke, saya ajar awak teknik emosi versus fakta ke masa sharing, tapi kalau tak konsisten, tak jadi semua tu. Orang akan fikir yang anda ni tak serius dalam bisnes. Kejap-kejap cakap pasal Amway, kejap-kejap cerita pasal cadar pula. Kejap cerita jual cadar, kejap jual madu pula dah. Okay, so orang tak tahu yang anda ni serius tak dalam Amway. Orang tak tahu yang anda ni leader ataupun orang ataupun ahli Amway yang berilmu tak. Okay, so itulah yang beza kita dengan ahli Amway yang lain, iaitu ilmu dan kita punya konsistensi. Setiap hari mesti ada sharing tentang produk Amway. Kalau tak boleh sharing tentang produk Amway pun, kita share tentang tips makeup ke, tips skincare, tips jaga anak ke, kan ikutlah, tips sapu rumah ke, tips untuk kekal muda, awet muda, kan. So every time kalau orang buka kita punya story tu, orang akan dapat ilmu, orang akan suka dan orang akan tertarik. Okay, orang akan tertarik dan orang akan nak tanya apa dia bagi, siapa ni, kan. So benda itu yang akan menyebabkan orang percaya kita dengan ilmu kita dan konsistensi kita. Okay, dan kalau kita down ke, kalau kita mood kita resah ke apa ke, makin kita tak happy, makin happy lah kita punya sharing dekat Instagram tu. Boleh faham tak? Okay, kita kena counter balik kita punya emosi. Sebab tipu lah kalau saya tak rasa down, memang down, kan. Tapi ada kawan saya ni, dia cakap, Bal, aku nampak engkau buat Amway macam happy je, kan. Sentiasa happy je, setahun lebih buat Amway nampak happy je, kan. So saya ini ialah tips yang saya belajar daripada diamond lain juga. Dia kata kita sebagai seorang leader ataupun kita nak present diri kita seorang leader, kita jangan share sangat emosi kita, tak perlu share yang kita down, kita kena share yang positif saja. Okay, so sebab tu bila kita share positif, kita akan tarik yang positif. Bila orang tanya seproduk, kita yakinnya kongsi ilmu kita dengan fakta, so orang percaya. So kalau orang lain tu nak jadi member dengan orang lain pun dia rasa agak-agak, baik aku jadi member dengan Balkis. Balkis lagi tahu banyak, dia lagi tahu macam itulah. Okay, so itulah poin saya yang tiga-tiga yang penting. Yang pertama, tim berilmu. Yang kedua, kenal audience. Dan yang ketiga, kena konsisten. Konsisten sangat penting. Konsisten penting. Okay, itu saja. Okay, kita kupas sikit. Timba ilmu ni maksudnya timba ilmu produk. Is it? Produk ke ataupun macam Balkis share tentang bisnes tidak dalam media sosial ke tentang produk saja? Tahun pertama saya tak share tentang bisnes. Saya share pasal produk sebab saya target brand lover. Sebab orang kalau pasal bisnes dia orang tak nak, kan. So saya share produk. Okay. So then macam mana you kenal pasti orang tu minat produk ataupun minat bisnes? Okay. Kita kalau kita ada kawan dekat social media, kita kena give and take tau. Kita kena banyak respon dekat dia punya post. Contohnya, kalau dia post something, kita kena like, kita kena komen, kita kena reply dengan emoji, kena rajin benda tu. Kalau kita tak kisah kawan kita pun, kita kena rajin juga reply. Kena reply juga dia. Kena like, kena cantiknya, bagusnya. Kena. Supaya benda-benda yang halus macam gitu, soft skill itulah yang akan buatkan dia tertarik untuk baca kita punya sharing. Okay? So bila dia tertarik dengan kita, dia akan, kita boleh chat dengan dia dekat DM, kita chat dengan dia, tanya kau apa khabar sekarang, kau buat apa. Masa tu lah kita form masa tu. Hubungan penting. Betul, hubungan penting. So dalam social media, cara untuk create hubungan dengan orang tu melalui simple thing, like, comment, bagi emoji, itu saja. So ada tak yang daripada you punya brand lover now is a active distributor? Yes, alhamdulillah ada. Brand lover tu katanya dulu dia tak nak buat bisnes, kan, tak nak ada kaitan apa tapi tiba-tiba dah 15% dah. Okay, so sekarang dia dah 15%. Maknanya is it your friend ataupun stranger?
friend junior maktab. Saya nampak Balkis target untuk brand lover, product first, right? Product first, jadi brand lover, then you create a relationship, dan ada yang go for business. So ada tak datangnya daripada stranger yang you memang tak kenal? Stranger kebanyakannya ialah downline kepada downline saya. Sebab lead saya semua friend saya. Alright. So bila down the line tu dah mula stranger lah. Betul. You melayan stranger tetapi adalah friends kepada kawan-kawan. Alright. Okay, so nombor 1 timba ilmu. Nombor 2, kenal pasti klien. Apa maksudnya? Boleh jelaskan sikit? Kenal pasti klien ni sangat penting. Sebab kita kena tahu dia kalangan umur apa dan dia masalah apa. Sebab kita sebagai consultant Amway, kita bukan salesman. So tugas kita ialah problem solver. Kita menyelesaikan masalah orang. So sebab tu kita kena tahu kita punya potensi klien, potensi customer kita, apa dia perlu. Dalam umur macam dia, apa dia perlu. Dia sudah ada anak, so apa dia perlu. Okay, dia baru je kahwin, so apa dia perlu. Okay, so sebab itulah pentingnya kita tahu apa customer kita perlu dan kita kena kenal customer kita. And then the third one is consistent. Consistent maknanya you keep sharing. At least berapa kerap dalam satu hari untuk you share something dalam media sosial? Satu hari mesti at least 2. Tak pasal produk pun saya akan share pasal tips ataupun tips makeup, tips skincare. Tapi sebab jenis saya kalau pakai contohnya artistry tu, saya suka tengok apa ingredient dia kat dalam formula. Sebab kawan-kawan saya jenis ada yang doktor, ada yang macam ahli farmasis kan. So dia orang suka beli yang little things tu. So saya kena banyakkan journal, kena banyakkan research. Bila jumpa ingredient ni, apa kebaikan dia. So benda-benda macam tu lah yang buatkan orang lagi yakin dan lagi percaya dengan kita punya credibility sebagai consultant Amway. Contoh artistry and then you refer to journal. Jelaskan sikit. Contohnya actually terlalu banyak produk artistry yang ingredient dia, formulation dia memang sangat bagus. Kita ada satu Youth Extend Ultra Youth Extend Lifting Cream. Dia ada squalane. Squalane ni orang tak tahu apa tu squalane kan. Tapi bila kita tengok squalane ni actually memang sangat partikel yang bagus untuk kekalkan moist kulit. Nampak kulit saya sekarang tengah macam hydrate, tengah moist kan. Ini semua Artistry Youth Extend Ultra. Cikgu Fida semua saya beli. So saya pakai memang tengok cepat sangat dia punya kesan. Memang nampak kita punya kulit bouncy. So itulah contohnya macam dalam Alano kan. Dia punya tak ramai yang tahu tapi Allantoin tu ialah salah satu scar treatment yang sangat bagus. Okay? Allantoin selain daripada silikon. Silikon selalu orang takut kan. Orang takut dengan perkataan silikon. Tapi apabila kita baca lagi, kita research, silikon ialah star ingredient ataupun gold standard ingredient untuk scar, untuk yang berparut. Berparut kalau ada silikon, Allantoin memang sangat bagus. So itulah yang saya share dengan kawan. Because you bagi extra apa? Kita panggil extra point, extra knowledge. Kan? Orang tahu all the basic but you give extra. So you akan create follower yang nak tahu. So adakah you punya downline ataupun yang membina bisnes ni mempunyai buat perkara yang sama di media sosial? Betul sebab saya paksa. Okay, sebab saya kata memang saya cakap dengan diorang macam mana diorang kenal saya dulu, dengan apa. Dia kata dengan saya sharing kat Instagram. Terus saya cakap dengan diorang, so korang kena buat benda yang sama, kena konsisten, kena hari-hari sharing, at least 1 minggu tu share pasal satu produk 1 minggu. Info setiap hari tu contohnya kita fokus dish drop minggu ni, dish drop. So hari Isnin cakap pasal safer choice, hari Selasa cakap pasal boleh cuci sayur, hari Rabu cakap pasal boleh botol susu anak kan. At least satu hari satu sharing tentang satu produk untuk 1 minggu tu. So saya suruh diorang buat macam itulah. So itu tentang media sosial. Sedikit tentang BST. Kenapa BST tu membantu? Okay, saya rasa BST ni memang sangat bantu sebab dia ialah satu business startup training yang bersistem dan bermodul. Okay, dia sistem BST ni dia punya curriculum dia sangat daripada introduction kepada penutup. So kalau kita ikut selama 4 minggu tu memang elok je kita develop dengan cara mentally dan
luarannya lah kan. So saya rasa BST ni memang sangat membantu sebab direct dibimbing oleh leaders yang hebat dan juga Dr. Ilna, Dr. Aziz. So sebab saya rasa kalau orang tu nak buat bisnes dia mesti kena BST sebab saya cakap dengan diorang, saya bukan siapa-siapa dalam bisnes ni, tak tera pun. So dia kena juga join BST. Barulah doktor pandang, barulah diamond pandang, barulah mentor kita pandang. Ya tapi memang baguslah, yang bagus. Memang diorang kata feedback BST dapat meningkatkan keyakinan diorang dan kepercayaan diorang terhadap produk tu dan juga terhadap sistem bisnes Amway ni.